Komisaun Antikorrupsaun husu instituisaun relevante sira atu implementa Lei Protesaun Testemuña iha prosesu sivíl no penál. Komisaun Antikorrupsaun rekomenda ba instituisaun relevante sira hodi aplika didi'ak Lei Protesaun Testemuña iha prosesu sivíl no penál, atu nune'e hamenus difikuldade iha investigasaun kriminál. Komisáriu Komisaun Antikorrupsaun hato'o rekomendasaun ne'e hafoin aprezenta relatóriu anuál tinan 2024 nian ba Parlamentu Nasionál Tersa ne'e. Dezafiu hanoin iha relatóriu anuál ne'e ita koloka primeiru lei, balu ne'ebé seidauk iha, ita presiza lei ne'e tenke iha. Protesaun testemuña ne'e lei iha tiha ona, maibé presiza instituisaun sira ne'ebé mak relevante ne'e tenke tau atensaun para atu ne'ebé ita bele implementa ho di'ak. Tanba ema barak atu mai sai sasin de'it mós ema la brani, ne'e ka? Rekorda katak Lei númeru 2/2009, kona-ba protesaun ba testemuña, tama iha vigór iha tinan 2009, maibé seidauk bele implementa ho di'ak. Lei ne'e regula lala'ok hodi aplika medida protesaun ba testemuña iha prosesu sivíl no penál nian, bainhira testemuña hetan ameasa ba ninia vida, integridade fízika no psíkika, liberdade ka soin patrimoniál, ho folin ne'ebé aas, tanba nia kontribui hodi hatebes faktu be hamosu ka tanba deskobre verdade materiál ne'ebé sai nu'udar objetu prosesu nian. Simão Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.